vei ci lai ni. Khat vei ci lai ni. One, two, three. Hallelujah. Amen. Kinai lo ding, kinai lo ding. Vision ten pai kik o. Tena na khawng kong ci ding mang hi ding e. Topa in na tawh nang kong it hi. Maw, tua i vek a sa khawm ding na, mi nga peuhmah nusia ding maw. I love you with the love of the Lord. As we say, greet each other, maybe at least 5. 5 to 10. Topa in na tawh nang kong it hi. Topa in na tawh kong it hi. Topa vangliatna nang sung kimu thei hi. Tua hi a Topa in na tawh kong it hi. I love you with the love of the Lord. I love you with the love of the Lord. Yes, I love you with the love of the Lord. I can see in you the glory of my King, and I love you with the love of the Lord. I love you with the love of the Lord. I love you with the love of the Lord. I can see in you the glory of my King, and I love you with the love of the Lord. Amen. Khut kik ciang ni le, siapa khut beng na tawh muang ni. Halleluiah. I love you with the love of the Lord. Ci manin ah Topa mimal kim khat ciat thupha hong pia ta hen. Na kilak ziahziah dingin ah. Hei, tuni in ah i theihsa mah pen upna kamciam kaihkhop ni ahih manin ah tua tawh kituak in ah i thugente zong tua lam, inn lamna le biakpiakna lam mah hong hi ding hi. Biakpiakna i cih pen biakkhiatna ahih manin ah Abraham in ah a tapa pa Isaac na na piakhia in ah tua pen biakpiakna man a kisang hi. Eite zong Topa in tuni in ah amah it taktak leh banghiam khat piakkhiat ding na na hi mawk hi. A mawkna pai cih bang na om thei lo hi maw. Tua ahih manin ah Topa in mimal kim khat ciat tua dingin i lungsim ngaihsutnate hong lawng in ah biakpiakna man a nei kim ciat in Topa in mimal kim khat ciat thupha hong pia ta hen. I thu i hun pen sau zang lo ding manin ah i hun zat sungah pen naupangte zong khangnote zong dai taka hoih tak na gen et ding uh maw. I gen mah pen ah na kiho lo ding. Kiho cih khong pen kizongsan thei ve. A hoih lonate pen zongsan baih lam mahmah. Tua pen ah thugen lai khawng a na kisawk phone en cih khawng a hoih lona ahih manin ah kizongsan thei na tuate hi lo ding maw cih pen a thakin kizasak sawnsawn a ngei. Tun ah thungetna i Lai Siangtho sim dingte le i hunte i ap nadingin ah Topa mai-ah ki-ap in ah thungetna nei ni. Halleluiah. Vangliatna tawh i lim Topa Pasian, lungdam in na min siangtho kong phat uh hi Topa. Pa Kha Siangtho aw, nangman na tate lungsim a na gen nopte Topa tuni in suak taktakin hong gen in. Aw, na sila muk le kammalte Topa nangman hong zang inla, ka ngaihsutna ka guak le lungsimte Topa zangin nangman hong hopih ta in. Mimal kim khat ciat hong hopih la Topa, nangma aw a za thei dingin ah ka kha mitte hong honsak inla, ka kha bilte hong honsak inla Topa, sunglam le pualam ah hong buaisak thei, hong sung hong kai thei thusia lasia le Topa, kha nin kha gilote nasepna khempeuh tawh nangman hong kipelhsak inla, na vantung mite dia bualsa in hong cingin, nangmah kong biakpiak hun sung uh Topa nangman hong ompih tawntung in ah, tuni a ka genkhiat ding kammalte, ka sakkhiat ding lulate hi zongin ah Topa, ka hun ka vai teng khempeuh nangma khut buak muanhuai sungah apin, Jesu minin na khut siangtho kiapin kong thum hi Pa Kha Siangtho aw. Amen. I Lai Siangtho sim ding Nehemiah a lian 2 a neu 17na, PowerPoint ah na zong i hun na thuah, sermon kulh ciang pha kik ni, ciang pha kik ni cih thulu tawh i tuni kihanthawn ding hiam. Nehemiah in ah a mite kiangah ciang pha kik ni maw, let us rebuild. Ciang pha kik ni. A bul a panin ah pan kik ni ci-in ah inn lam dingin ah a mite a zotna en khawm ni. Nehemiah a lian 2 a neu 17na en le hong Lai Siangtho pate. Tua ciangin amau kiangah, i lungkhamna thu na thei uh hi. Jerusalem a siasa in omin, a kongpite mei in kangtum hi. Hong pai un, zahkona i ngah nawn loh nadingin Jerusalem kulh ciang pha ni, ka ci hi. A thu siangtho simte Topa in a tan ciat thupha hong pia ta hen. Tuni in ah zahkona i ngah loh nadingin ah en zong bang sem ding hiam cih, Nehemiah in ah a mi Israel mite kiangah a vaikhak bangin ah ei le ei khat le khat kivaikhak ding hi. Gensiat le zahko a om nawn loh nading, bang hanga zahko? Hih lai mun san takah limtakin ngaihsun le hang, Israel-te pen leitunga mi khempeuh etteh dinga mual dawna khua om a kiselcip thei lo banga Topa'n thupha a piak nuam a koih nop hi. Leitung mite etteh ding ngaihsun le hang, Egypt gam pana paikhiakpih, ama hatna tawh na lamdang laka a paipih, Kanaan gam a luahpih mite thupha a piak khitsa mite pen a zum dinga koih hi lo hi. Mi laka zahlak ding, zumhuai taka om dingin a Topa'n na le kei hong sam lo hi. Halleluiah. Tua Topa'n minthanna ngah ta hen. Nang le kei pen tuni in ah Topa in ah mi beel lang, mite khut nuai-ah om ding hong sam hi lo hi cih pen i telsiam phot ding ka sa. Nehemiah zong a dinmun a et tak ciangin ah zahhuai, zumhuai, maizumhuai kisa hi. Topa in ah Jerusalem khua sungah biakpiakna kician, Pasian tawh kizopna hoihtak nei-a mite tungah a leng dingin ah a sapkhiatsa hi mah leh salap tang mawk hi guai. Salap bang hanga tang hiam cih leh Baal pasiante bia in ah Israel kumpi khang tangthu, kumpite ciaptehna thu ah kumpite Lai Siangtho sung, kumpite masa le kumpi nihnate en le hang pen Israel gam hi ta leh Judah gam hi ta leh kumpi tuamtuam hong pusuak in ah, David hun sungah kumpi David in ah gawmkhawm zo pan hi. Tua mate in ah kikhen in ah, tua khit ciangin ahi zongin ah kikhen in ah Judah le Israel kicin kikhen hi. Nam khat a om ding kim lai pen Benjamin nam le Judah namte pen nam khat a om in ah Jerusalem ah om in ah, Israel nam khempeuh sawm teng pen Samaria om uh hi. Tua tak ciangin ah amau Baal pasiante sam in ah kumpipa Ahab hun ciang bangin pen a nungta pasian bia nawn lo in ah, a zi Baal siampite a deih, Baal biakna, Baal pasiante a bia a zi Jezebel hong biak tak ciangin ah nasiatakin Pasian thangpaihna Israel-te tung tung hi. I theih a vekin a tangthu sut man lo ding ahih manin ah themkhat en le hang, Baal-te, Baal siampite hong zang in ah Baal pasiante hong biak tak ciangun ah a nungta Pasian hong taisan tak ciangun ah amau le amau pen self destruction, amau le amau kisusia uh hi. Baal pasiante a biakna un bang Baal in thupha pia peuhmah lo in ah, hih leitung a thupha a piapa en lo in ah, a thuphate en in ah Baal siampite, Baal pasiante nate hong sep tak ciangun ah Topa thangpai lo mahmah ahih manin ah, salak tang sila. Tua hong lak tak ciangun ah saltang, sala a paipihpih lai nangawn in zong Topa in a mite nusia lo hi. Halleluiah. Babylon ah sala a tan laitak un ah Pasian in Daniel le a lawm thumte zui in ah tuate tungtawn a mite nungdeuh veve hi. Sala a tan laitak un ah Pasian in hih ei a, i pau kam kilawm lo kei la, pa nei lo maw, Esther bang zong tulai pau le zawltai, a pa in a kep, a pa neu Mordecai a kep, tua tungtawnin mite i up lohpi a simmawh huai pen zangin Judah-te honkhia hi. Tua hi tak ciangin ah Pasian in saltanna uah zong a thuhilhna hi bek a, mite khut sung, namneute khut sung a khiat tak ciang zong amah mah in a itna tawh le zui lai lai hi. Tua zah a hoih Pasian a phat hi hang. Amen. Tuni in ah nang le kei zong i nisim nuntakna ah ei le ei bawl a kisia tawm hi. I lungsim ngaihsutna Pasian lam i naih loh tak ciangin ah, Topa na i sep loh tak ciangin ah, Topa a lungkim loh tak ciangin ah, nang le kei zong Topa a sia i ci hiam, a deihhuai het lo dinmun ah hong koih kha ahi zongin ah, aman a itna tawh hong hong la veve. Adam huan, Eden huan sungah kipanin ah Adam le Eve a hawlkhiat hangin ah a tapa Topa Jesu tawh hong samkhiat mah panin ah Topa in i om omna hong zongkhia in ah, tuni in ah nang le kei aman thupha pia nuam lua mahmah ahih ciangin ah nang le kei zong i om omna hong zongkhia in ah, zumhuai, maizumhuai a i om nawn loh nadingin ah Topa in a mite zangin ah a mite honkhia hi. A mite zangin a mite honkhia hi. Samson hun lai in ah, Gideon hun lai in ah hi ta leh, den ciah tuate gen to ni in ah, Gideon bang pen gal lau ahi leh, Midian gal lau hi se leh, amah pen gal a hang vet lo khat Gideon zangin ah Topa in a mite honkhia hi. Pasian tawh kizop ciangin a gam sungah kum 40 bang cih bangin ah, kum 7 sung cih bang, kum 10 sung bitna le muanna, galmuanna, peace a om kik in ah, ahi zongin ah Pasian dangte na sep ciangin ah Topa thu hilh leuleu, a kianga minamte khut sungah pia leuleu ko. Tua in ah Pasian hoih taka kizom zom zo sam lo ve mau. Hih hun laitakin zong, Nehemiah hun laitakin zong salpa i mawk ve, sal a tang. Nehemiah lian 2-na 1-na pan en suk lehang pen, Nehemiah pen Pasian maipha mu ahih tak ciangin ah a pu maipha mu hi. Amah pen sapit huai hawmpa ahi ve, kumpi inn sungah an a nek khop tak ciang uh a tanu sem ahi ve, tanu ahi ve maw. Tanu hi in ah a dawn dingte uh va pia zel, kumpite le uliante a dawn ding uh tuite pia zel. Ama dinmun panin ah tawh kumpi maipha ngah hi. Halleluiah. Tuni in ah i omna peuhpeuh ah Pasian program sungah Pasian pen an hawmna, Nehemiah i an hawmna sungah zong, ama program sungah zong Pasian in pasak bel hi. A thagah huai dan tuni in ah bangbang i sem zongin ah, i omna ah Topa in eite hong zang peuh leh i omna tungtawn a maipha ngahsak dingin ah inn golpi biakinn zong nuamsak zo ding, kulh zong ciangphasak zo ding. Nehemiah nuntakna sungah i et tak ciangin ah amah pen sal, right nei lo, sal, slave ahi leh pen right om lo. Ahi zongin ah ama nuntakna in a pu lungkimsak ahih manin ah, kumpipa lungkimsak ahih manin ah maigum takin tua ni pen huai hong hawm ahi ve, sapit huai hong hawm in ah, a maigumna pen a et tak ciangin ah kumpipa lungnuam lo mawk hi. Tuni in ah zong lo, i nasepna ciat ah, i company sepna ah i pute maipha i muh leh i maigum pen in ah i mai in ah thu tampi gen ding hi ci, tua hong kitelsak ahi. Nehemiah zong pen a lungnuam thei lian lo. Bang ngaihsun hiam a cih leh Jerusalem kulh bang pen kisia gawp in ah, biakinnte kisusia in ah, Pasian biakpiak nading a nei thei nawn lo, a pi le a pute kivuina khua kulh bangte sia ciang ngaihsut tak ciangin ah a lungnuam thei bek lo. Maipha ngah lo mahmah ahih manin ah a pu in ah, kumpipa in ah tak ciangin ah, Nehemiah aw, bang buaina nei na hiam a cih tak ciangin, bang hang na maigum hiam hi mawk ahi ve. Kuan don ding lai zang. Pasian in na sep nop tak ciang maigumna tungtawnin zong maitai, a maitai tai den pa pen tua ni hong maigum mawk ahi ve. I nasepna kha maitai tai leh maigum dia, maipha i ngah leh tua tungtawn a na thupi tak a kisiam dingin mai matek mai. Zite zong maigum pian leh nuam het lo den matek. Kimaigum pen a nuam het lo ahi ve. Papite in kithei. Zite maigum dan pen a innsung nuam vet lo. I om dan khat, ling khat nong sung tawh kibang mate. Maigumna pen nuam vet lo. Ahi zongin ah hih silapa, slave, amah pen saltangpa bang hang a maigum in ah kumpipa in tel thei cih ciang cih zong pen thupi mahmah hi. Ama kumpipa maipha na ngah phot ahih tak ciangin ah maitai taka na sem ahih ciang kumpipa in pakta lua mahmah. Hong maigum pen, hih pen bang hiam khat thu hamsa om hi ding hi ci. Dong mawk hi guai. Sal dinmun panin Topa in hong zang thei hi. Halleluiah. I nasep neu neu penpen housekeeping le minimum wages sem i hih zenzen le Topa in tua tungtawn na lianpi sem le Topa in hong zang thei hi. Tuni in ah i sepna khempeuh Topa in thupha hong pia thei hi. Sila tuanvai khat, tuanvai ci leh tanu khat in sapit huai hawm khat i maigumna tungtawnin kumpipa in, Pasian in kumpipa na na hopih hi ding hi ve. Nehemiah aw, na buaina bang hiam a cih tak ciang aman, e pu aw, kumpipa aw, a tawntungin dam in, nungta in, a zahtak huai ci-in ah zahtakna pia in ah, a buaina gen in ah, Ka pi le ka pute sihna Jerusalem kulh pen kisia gawp in ah kuamah in don lo hi. Bang hangin kei hih takah maitai a om thei ding ka hiam a cih tak ciangin ah kumpipa a lungnuam lo ta in ah kong huh theih nading bang hiam ci ta hi. Kumpipa in kong huh theih nading bang hiam, bang ci leng hong huh theih ding ka hiam a cih tak ciangin ah aman zong a deihna gen khuan ngah ta. Tua hi leh ka pai nading hih Euphrates lui gal a khua leuleu a gamke a governor na koihte, governor na koihte maw, na ukpite in ah kei hong na nawngkaisak ding ahih manin ah letmat hoih takin at inla laikhak inla tua nang zungbut tawh na letmat thu ngiatin nangma sil tawh tumin tua hong tawisak inla ken kumpi neute kiang ka piak ding ci. Kingah ei, kingah lua. Tua bek tham lo in ah Jerusalem kiang sing hoih nonote phuk theihna ahi zongin ah tuate singsat theihna letmat a phalna permission hoih tak a at in ah tua zong a ngen leh kumpipa in pia lai. Sing phuk theihna nei, Jerusalem kulhbang lam nading sing khempeuh lak theih nading khuan nei, a kiang a kiangah ukpi neu, ukmangte, ukpite, ukneute hi ta leh tuate nawngkaisak theih loh nadinga letmat nei lai. Tua leh amah zui dinga bodyguard tuamtuam le sakol lente pia lai. Tua zah dongin ah Topa maipha na ngah ahih manin ah Pasian a um het lo kumpipa tungtawn a thupha namkim tawh Jerusalem zuan dong pai hi. Jerusalem zuan a pai tak ciangin ah Jerusalem kulhbang a kisia ahih tak ciangin ah lungkhamhuai mahmah mawk hi. Pasian kibia thei nawn lo. Hun khat lai-a Pasian phat a om ziahziah pen Pasian kiphat nawn lo bawk. Om thei nawn lo. Tua tak ciangin ah hih Lai Siangtho kammal hong khia hi. En un ci a mite, a upate, a upate, a siampite samkhawm in ah hong pai un, zahtona i ngah nawn loh nadingin Jerusalem kulh ciang pha ni ci in ah hong samkhawm in ah, a samkhawm tak ciangin ah amah a um lo pawlkhat na nong, a langpan hon khat na nong, tuate thusim lo in ah, tuate na na langpan in ah bangmah hih zo kei ni teh ci in ah a kulh nangawn na na suksiatsak sawm in ah, amah un ah Pasian program tawh pai ahih manin ah aman lamzang takin ah sal dinmun panin Jerusalem kulhbang, temple te le Pasian biakpiakna tung kik thei hi. Tua ahih manin ah Nehemiah nuntakna tungtawn in zong en i et ding tampi tak om hi. Ezra leuleu nuntakna et tak ciangin ah, hiah Ezra a ban a pai lehang Ezra kiangah zong Pasian biakinn lamna, biakinn lam nadingin ah maw, aman Pasian in thu na na piak manin ah tua Pasian thupiakna aman mangin ah Ezra a 4 a lian 1 le 2 a sim lehang sal pan leuleu ahi zong, sal suahna panin a hong ciah kik mite in Israel Pasian Topa a dingin biakinn khat a lamna thu Judah le Benjamin mite galte in a zak ciangin Zerubbabel, Jeshua le innkuan lutangte kiangah va pai-in amaute kiangah, biakinn lamna ah ko zong hong kihelsak un. Bang hang hiam cih leh note mah bangin ko zong na Pasian uh ka bia uh a, hih lai-ah kote hong koih Assyria kumpipa Asarhaddon hun lai-a kipanin note Pasian tungah biakna ka bia uh hi, a ci hi. Hih lai mun santakah Ezra hun lai-in ah Pasian a um lo a, a galte nangawn un ci mai ni, Benjamin-te le Judah-te na ka cih pai-in ah galciat na neu na amau Benjamin-te le Judah-te pangkhawm in ah Judah gam sat in ah, tuate galte nangawn in ah Israel gama sal pan a hong ciah kikte in biakinn a lam uh tak ciangin ah kithalawp suah in ah amau zong, e, no Pasian zong ko Pasian ahih manin ah, a biak ahih manin ah ko zong na biakinn lamna hong kihelsak un ci-in ah na na ngen uh hi. Ahi zongin ah a tang thumna lamah en suk le amau na na phal lo cih ciah hi. Ka cihnopna hi, biakinn lam nadingin ah Pasian biakinn hong din theih nadingin ah amau zong thagui thatang, sum le pai, neih le lam, a nungta Pasian biakpiak nading ahih nak leh i sik lo mawk hi. Tu-in ah unaute, hih dong challenge mahmah hi. Ei zong i maban ah i kihel sawm angtang ding. Hih pen tu-in ah, hiah, i building committee te na Biakinn lamna ko zong hong kihel sek un ci, Ezra a lian 8 neu 2 sunga i thupi dinga maw, i motto ding ci diam, i thubulphuh dinga telkhiat. Biakinn lamna ko zong hong kihel sek un a ci thei kim den mimal kim khat ciat Topa in thupha pia ta hen. Tua tawh kitonin ka gen nop thum om in ah. I biakinn ding tawh kisai, biakkhiatna tawh kisai in ah ka gen nop, tuni a ka gen nop pen thu thum om hi. Kumpi Masa a lian 17, a neu 7 pan a 16na i et leh, tua laitakin ah Israel gamah kiau tung hi. Ezra, Ezra hi man, Elijah, Elijah hun lai hi. Kamsang Elijah pen Pasian mi, thuman thudik dan a om ahih manin ah, kumpi Ahab in ah zi Jezebel hong neih tak ciangin ah Baal pasian na hong sem ahi. Tua leh kamsang mi tampi tak za hong koihsak. Jezebel in pen, ei, bang leh, bang leh, ka kumpi, ka pasian, Baal pasian mi khempeuh in ah piak ding ci-in ah, a gambup ah, Israel gambup ah Baal pasian pen official a biak ding a thukhun hong bawl mawk ahi. Tua leh kamsangte tai mang. Ahi zongin ah Elijah pen tai lo in ah kumpipa kiangah, kumpipa aw, nang a in Pasian thu hong gen ding hi. Tu-in ah nang Pasian, a nungta Pasian na taisan leh Pasian nang hong nial ding hi. Hangsan takin ka ci ngam hi. Bek tham lo in ah na gam sungah guah zu zaw zu nawn lo ding hi, Pasian in a sak mateng ci. Guah peuhmah, guah sim lo, zingdai tui tang khat, tak khat nangawn Israel gamah kia nawn lo. Tua leh thak ding a tel hi ta. Pasian in Israel, Pasian mipa, kamsangpa Elijah kiangah hong sawl nading a pai la. Nang hong vak ding, kial hong sung teng hong vak ding nu kia pai ci-in ah, a sawl nu kua hiam cih leh, meigong nu nei ci ci leh. Tuni-in ah a etteh huai Pasian mizatte kuate hiam i cih leh, leitung in i simmawhte, leitung mite ngaihsutna, ei khuak pilna tawh Pasian in pen amah vak dinga a sawlna mun pen meigong nu inn sung cih ciang. Halleluiah. Ken tha ngah ka hi. Hi takah, tathi mihau, kial um sung teng a nek ding a khol khin mi khat om ahih manin ah, tua kiang pai la kong vak ding ci het lo hi guai. Tua tak ciangin ah guah zu lo, dai tui la om lo ahih ciang teu cih takin keu in ah, Israel gamah nakpi takin ah kial tung hi. Mite kial in, sigil kial in ah a om in ah, tua leh bang piang hiam cih leh, Elisha zong paisuk in ah, tua Zarephath numei nu, meigong nu kiang hong tung a, tua nu kiangah nek ding hong pia in, dawn ding tui tawh ngen lailai maw, ngaihsun deuh cing e guai. Pasian mi din zong hih nu in ah bang tua uh dinmun en i cih ngaihsun deuh cing. Kial tung, nek ding om nawn lo. Amah meigong ta khat nei. Khatvei moh kang leu, an nel kan khat ding bek nei, sathau um sunga them cilik khat nei. Sathau um sunga them cilik khat a nei pen, tua khatvei a kan nading sing na na tom laitak ka tuak ahi ve, Pasian mipa, kamsang Elijah. Tua a va muh tak ciangin ah bang ci hiam cih leh, nek ding va ngen mawk hi, Pasian mipa. Hih takah principle i ci diam ah, Topa deihna, Kha Siangtho deihna ngaihsut mahmah, pawlpi mi kim a ding ah. Tuni unaute, Pasian mite khawng vakvai sumduk ci kha ngeingei kei ni. Pasian nasem hong pai peuhpeuh. Tuni na i pawlpi i lawhcinna, i daupai theih nadingin ah Pasian mi hong pai peuhpeuh pen guak a mawk a ciahsak lo ding hiam ci hong kilang. Aman ngawi na na dawh bawm, nga bawm dawh ten thei ding a. Hih takah nga pai ding hi ci thei uh, a kidawh kawikawi. Nga bawm dawh tawh kibang. Pasian deihna mun hong tun khak ciang a tua Pasian mipa na na vak hi. A bangci peuhmah na ngaihsun leu cin tua leitung lam panin ngaihsun leng hih Pasian mi kici meigong nu a nei lo pen, a zawng pen, ta khat a vak, a haksa mi pen, pen pa nu kiangah va pai la nek ding bangin. Man bang peuh ne mawk ding, tua va neksak ding ci. Tulai bangin le ei dinmun ngaihsun leng hih pa peuhmah pen kamsang zawpi hi. Sum duh hi kici lian, kici lian lian maw. Hih pa peuhmah sum duh hi. Viat vak tha, nek ding zong a vak tha, kial lailai a. Meigong bu kiang penpen tek a nek ding bang en lai. Cih mawk peuhmah pen, guai. Meigong nu in a, tua na na ci peuhmah lo hi. Aw, na khempeuh a bawl thei vanglian Pasian nei na hi, na ci ngam hi. Tua ahih manin kong pia ding hi. Tui, na dawn ding tui va suang ning ei, a ci lian a le. Elisha in bang ci, ka nek ding bo khat zong tawi lai ing, hi maw, a la sa. Aw, pu aw. Nong huhna nong nget, tua zah nong muan pen ka lungdam mahmah ahi zongin, hong tel gen sitset ning ei pu. Ka ta tawh kei pen nek khat vei mokang leu tua a bei ding in a lum a a sisuak ding ka hi ta uh a, tua ahih manin tua ka kan nading uh sing kan a tom laitak hi lel in. Ahi zongin a ka cih leh hong pia leh nai ve. Ci na phal mawk hi guai. Na phal mawk hi tua nu. Pasian mi ahih lam theih man phal hi. Tuni nang le kei tua pan Pasian mi khat hong pai la hong ngen leh a mel i na mu nuam diam, i hawlkhia diam, ci khat i challenge huai sa. Pasian nasem a nih manin ah, na na vak in ah, tua a phalna lungsim thakhat ah a phal khit lian tak ciangin ah, Elisha in bang gen hiam cih leh, Elisha in ah, Elijah in ah bang ci hiam cih leh, aw, na sathau bing pen kang ngei nawn lo ding, na ung sungah sathau kang ngei lo ding a, na an nel zong dim den ding a, guahtui a hong kiat kik mateng hih bangin na om den ding hi maw. Halleluiah. Pasian kiangah a kipiakkhiatna meigong nu a lungsim Topa in thei ahih manin ah a thupha luangsak a, meigong nu sathau um sung sathau sawh khat zong om lo a piak manin thupha ngah hi maw, ka hi mate. Na na piak tak ciangah bung, sathau om zel, bung om zel, bei thei mahmah lo. An nel pen lakhia zel. Tua tak ciangah amah a mawhnate hong kiman, aw, kei bang leltak bang hangah hong it na hiam Topa, hi ta hi. Kei bang leltak Topa hih zah a thupha nong piak hi. Kei le ka innkuante bang lel ka hiam ci-in ah meigong nu pen tua lak, tua laitakin ah kiniamkhiat mahmah hi. Tua zah dong a piakkhiatna, a lungsim tak tawh Pasian mi a dingin ah a na piakkhiat tak ciangin ah na lamdang piang hi. Tuni-in ah Topa'n i hatna, i pilna, i siamna, i deih masa hi lo hi guai. Pasian in i sum khawng a deih hi peuhmah lo. Pasian kisam peuhmah lo. Aman thupha pia nuam lo mahmah ahih manin ah hong piakhia masa hi ci zaw hi. Meigong nu pa sathau um le an nel themcik khat khat vei nek ding pen a nget sesena pen a lungtang hi vaw a deih. Abraham kiangah na tapa hong pia in, khat bek a neihsun hong pia in a cih ngamna a lungtang ngen hi Topa. Tuni-in ah i lungsim khempeuh i piak nak leh meigong nu sathau um sungah a bei nawn loh mah bangin ah nang zong, ei zong i piakkhiatna tungtawnin ah i khaici tuh pen hong dim ding hi. Biakinn hong dim ding hi cih pen i la mawkmawk hi lo hi. A um ngam ding Topa in mimal kim khat ciat thupha hong pia ta hen. En um ngam khol lo hi ang khat veve. Tua up ding cih mawk peuhmah pen hih pia ding in ah bang ne mawk ding. Hi ta leh ei logic le i pilna, i ngaihsutna zang hoih tak ciang tua na Topa in upna tawh kalsuan un la, muhna tawh kalsuan kei un a cihna. Tua ahih manin ah a gam le a dikna zong masa lehang, i lungsim pia photphot lehang, pia kha ngam lehang, en i khaici ding ne mawk hi ve guai khat veve. I khaici ding pen tuh lo in ne hi hang. I pawlpi bup in ah tuni-in ah khaici a tuh zo den ding Topa in mimal kim khat ciat thupha hong pia ta hen. Amen. I pawlpi bup ah zong khaici tuh nei sa hi. Pasian nasem teng paina let khan ding le. Pawlkhat in, ko ka program uh cing bei ta, hi thei nawn lo. Hi lo. Hong pai nuam ngei, ko sang pia o. Ci hong sam om na le pen. Aw, kong i uh theihna om na le Pasian nasem tek na le. Tua pa Pasian nasem kina kei cih pa kong mau sak lo ding Pasian a ding a, a kipiakhia pen Pasian nasem hi le ni. Aw, hui hu zong zak zak hu ding hi le. I thei lo bel Topa nong kal lo bai le maw. Meigong nu sathau i um sungah khat, tak khat, kan khat bek tawh an nel a leh ai le Topa na kal. Tua hong piang ciang. Tua na sik sim ci lo ai le. Tua Na pi le na pu, na nu le pa hong pai ciangin, lengla a zahtak na neih ciangin, dinga na sit pen ci lo, na neih sun ci mawk hi. Tuni a en khaici tuh laitak hi hang. Pawlpi zong kipat ci le ciang khaici tuh tuh lel ni. Siang pai peuh le kha ning hun nih a om le zong khat hong sel a zang sa ning khat, Sani ni khat, Nipi ni. Pasian nasemte tungah thupha bawl ding hi. Tua i leh pen Pasian thupha hong pia ding. I piakkhiat zawh zahzah i khaici tuh lai lo. Ni khat i at vang lak ciangin ka la sa zezen. Topa zong ni Bethel pawlpite nang thupha hong tam piak lo mahmah cin, i zo nawn mahmah kei hong khawl ta ni cin om ding. Halleluiah. I mawk hi kei. Ahi thei lua hi kei. Ciam ding ai lo. Khat vei ni tak ciangin i puan zawh loh zah ding zah dongin thupha hong kipia ding hi. Amen. Uphuai khawng kei mate ci i leitung ngaihsutna tawh tu dinmun khawng ngaihsun deuh. A tua lai tata Topa nasepna kipan nuam hi. Kial tun lai taktak a, kial khawng a tun lai a, mite gilkial a om laitak citciat a Topa nasep na lamdang kipan nuam citciat. I neih loh laitak, i zawngkhal laitak, bil piak ding a i neih loh laitak Topa na lamdang sem, sem nuam hi mawk. Halleluiah. A lamdang dan. Pasian mite a huh zo den ding a, Zomi Bethel pawlpi mi kim mimal kim khat ciat Topa thupha pia ta hen. Pasian mi hong pai, hong pai nak uh leh pen vantung mite, vantung mite zin do na hi kha thei uh hi, tua ahih manin a cian ciat Lai Siangtho. Ei a hoih tawh, a hoih lo tawh kisai lo. En thupha i bawl ding cih tua pen thubulphuh khat a i let ding thupha i dawhna tua hoih sa hi. Tua ahih manin a piakkhiatna lam a gen nuam hi tua ciangin a. A nihna, a nihna ka gen nop bang hiam cih. Tua mai-in a nihna pai mai-in a Korin nihna a lian 9 en lai ni, hi a banah Korin nihna a lian 9 en le hang guai. Hih Lai Siangtho ah note in na phawk ding uh thu panin khaici tawm a vawhte in tawm mah la ding a ci ei guai. Tampi a vawhte in tampi mah la ding uh hi ci. Tun khaici tuitui ni. I zawn, i bil piak ding kici lo, i khasum tawm te hangin lungkia kei ni guai. Hong hanthawn lo ni. Ahi zongin ah i khaici i tuhna tungtawn a ki-at kik ding hi. Tawm i tuh le tawm a ki-at ding lo. Den ni khat ni ciang ki-at tektek ahi mah guai. I khaici tuh pen at lo a ki-om lo ding. Tu zawh kum 10 ciangin tua i sepna a result hong om ding hi. Tua ciangin i hong thawh loh nading ah bek tham lo. Hih leitung i lut ciat ciang i kha vantung a tun ciang Topa mai-ah kisuang lah nemnum ka laisai. Pasian mai pha zong mu ngam lo, Pasian mai zong en ngam lo ah ka laisai, tua ka om lai tua pen ka la piakkhiat loh ciang i kisik loh nading ah tuni-in ah Topa in i hih theih loh hong ngen peuhmah lo ahi. Tuni-in ah a neu pente zong, income nei lote zong, nasep a nei lote zong Topa i neih loh hong ngen lo, i neih hong ngen ahi. Kei nasep nei lo pen bang ka nei ding kei a ci kha ken. Meigong nu zong bang nasep nei a tuan a, bangmah nei kei ve leh nek ding khat vei na ding a, tua ci a si ding bek a, a ngak kim lai zong Topa in zang nuam a ngen masa hi leh en bang hang a tuh ngam lo ding hi hiam? A telsiam ding Topa in thupha pia ta hen. Meigong nu in a neih man a pia hi lo, a phal man a piak tak ciangin ah ama tungah na lamdang piang hi. Kial om sung tawntung pen Elisha tawh, ko Pasian mi tawh om khawm in a nek ding kicing takin a om mawk hi guai. Guang zuk kik a, khaici hong po kik a, nek ding a lak mateng uh, ama sungah pen Pasian in na sem ahih ciang a lulu a, zing tho kik leh a lai se a bel bum suk leh nek ding hong zuak thei lai, thong khat zuak lai, sathau bum zuak lai. Cih zah dongah amah kian ne lo na midang tawh hawm zo lai hi. Tuni-in ah Topa in i hih theih lo hong ngen lo a, i hih theih sunsun hong nget i piakna le hun khat ciangin ah ei kia hi lo, midang zong i piak zawh nading zah dongin ah Topa in thupha hong pia ding hi. Tua Pasian gam sungah pen, leitungah pen pia in na zawng ding, Pasian ah pen pia in hong dim ding mawk ahi. Leitung ten pen i piakkhiat leh a kizawng ding, bangmah nei lo ding, a piate. Ahi a Pasian sungah pen a piate hau semsem, a cilte zawng semsem. Pasian thu sungah om i hihna le Pasian a nungta hih Lai Siangtho um i hihna le khaici tuhna om hi. Hih Lai Siangtho umte a dingin ah khaici tuhna om hi. Tua ahih manin ah tuate khempeuh hih sinsakna tungtawn a a telsiam ding Topa in thupha pia ta hen. Tang sagihna, Pasian in piak nopna lungsim tawh a pia mite bek hi. Deih hi te. ciangin ah Topa in tua deih piaknopna, a cheerful giver, cheerful heart, a cheerful heart, a cheerful giver deih sisi. Lungsim kisikna om lo, va leng ding nuam lo. Tua sawlfa khat ka khiat sai lo, maw, koi zang maw cihte om nawn lo. Aw, tua ka piakkhiat lo. Lungsim Pasian itna tawh a pia khia ngamte Topa in lungdam. Topa in thupha tua tungtawn a pia. Ken bang ka piakkhiat. Ken hih naupangte tua ka piakkhiat hi, tua bang, tua bang ka khin kisial len kei len tua pen a pia hi lo kai Pasian. Pasian muhna maw. Pasian muhna pen lungkim taka lunglawp taka piakkhiat pen tua pen Topa hong na ciaptehsak pen hi. Tua ciang bang ci la, kuamah Pasian in piaknopna lungsim tawh a pia mite bek deih ahih manin, a kuamah peuh in na lungsim sung ua na ngaihsut sa zah ciat uh na pia unla, pia nuam lo pipi le sawl zawh thu bek tawh na pia kei un. Mi hong sawl hang thu khawi piakkhiat le thupha ding a tuan lo ding na hi maw. Tua ahih manin ah lungsim lungdamna tawh pia ding hi hang. Tua ciangin ah, a nihna den ah, a nihna paite in ah, kipumkhatna kisam hi hang guai. Biakinn i neih zawh nading in ah, kipumkhatna kisam hi hang. Zomite sungah biakinn en le hang, biakinn khawng nei napi in ah, tawl nih li le thum a kikilom ahi. Naupangte bel, ya, khangnote bel thei kha nai khol lo ding maw. I khua lamah zong, ya, America gam sungah zong biakinn nei sate a buai tampi tak om hi. Zomite sungah, Zomite sungah lo zong, Mangkangte sungah zong veve. Kipumkhatna om lo. Ya, den a, Pa Khual hong gen a, a om tung en, den a hong gen a. Department tuamtuam khawng hong kiho theih loh tak ciangah, pawlpi sungah kitotna, biakinn neih khawng pen i kithukim kei leh, tua i thuphate nei hong kisiasak gawp theihna, hong kikhensak. Ka theih, biakinn kituh om in ah, siapa in ah tawhtang khat nei. Tua a kap khit tak ciangah, upapa in ah tawhtang khat a va kilh beh. A lai-at pan tawhtang khat a kilh beh. Tua ahih tak ciangah mi thum kikhop nop le mi thum, tua teng thum a om kei peuhmah kikhop thei lo mawk ahi ve. Siapa bek om le zong, ama tawh in a bek a hi lo ciang tua tawh khat kikilh lai ciangah, tawh pen tam lo mahmah hi ciang, tawh thum bang a kikilh lai ciangah. Kipumkhat kha lama picing lote in ah thupha pen zangkhia hi. Tua ahih manin ah, a masa penpen ah kha lama kipum picing phot ding in ah, Pasian nasepna sungah kilungtuak ding, semkhawm dialdial ding. Makai siam pen ei mite in ah, i gen, i paunak ci si lem, mi tampi tak. Ei Zomite bel makai picing, makai siam kinei lo, kicici den kei mawk kong in ah. Ai a, nungzui siam kitam lo mawk. A nungzui siam, nungzui masa, nungzui siam masa ding in ah, tua ciang makai hi le a hoih ding in ah. Nungzui siam tam peuh le makai siam tam ding hi. Halleluiah. Nungzui siam dong si, ku te koi. Makaite siate vaihawmna a zui thei dialdial ding zong kisam hi. Tua ahih tak ciangah den a i cih dan, makai kisik i siam loh pen nungzui i siam lohna gahna hi mawk ahi. Nungzui i siam leng pen mi picingte kha lamah gen kei ni, i leitung lamah mi picingte pen tu ciangin bel sahdah piak khua tam mahmah na hi ven. Nidang tua ciat lo na. Ai a, a picing taktakte tungah tua bang nan om het lo, khua sahdah piak a pheleng cingte khawng pen, bang ci dia, hiam kam teka a omte khawng pen bel amau inn sunga zong nu le pa thumang lote khawng na hi le lim maw. Ka cih nopna nungzui siam ding ei Zomite sungah kisam mahmah. I kim i kiangah a nam picing zawte pen Pasian thu ah zong, pawlpi ah zong, Mizo gam pan a pai ka hih manin Mizo tangthu nak thei mahmah ka hih manin ah pawlpi kibuak dan khawng nungzui siam mahmah lilit le loi mah, makaite sep i tawm pha mahmah hi. Ka cihna ei mite siam kei cihna zong hi tuan lo. Kei muhna ciah Mizote bang pen makai a nungzuite, nungzui siam hoih man pawlpi lianpipi ding zo in ah, kikhenthakna le kitot kiselna cihte om lo in ah, lunghuai takin kizui zo ahih manin ah, tua ciangin ah pawlpi liante le zong nungzui siam tamna mun ah makaite a pil lo veuvo le a siam lo zong nei tuan pian lo hi koi. Ahi zongin ah Topa a kihta a, kha lamah picing a, kithutuak a, Pasian nasem nuam ciat in ah nungzui siam hi lehang pen kithutuahna mi tampipi kipha zo ding hi. Tua ahih manin ah nungzui i siam loh ciangin ah makaite a dingin zong kisukpuk theihna tampi tak om thei. biakinn lei khin ding in ah, tua hi tak ciangin ah nungzui siam kei leng pen tua biakinn tungtawn a kiton kisem nam thei manin ah mi tampi takte pawl kikhen in ah a biakinn nangawn pia zo nawn lo hi. Hih biakinn bang tawh mah pen tua i kikhop na hong gen tak ciang, tangthu ka zak tak ciang, innkuan thum in ah amau neihsa a inn la lo pen mortgage ding a, a piak ding down payment ding om lo ahih tak ciang a pa in ah a ap ngam lo, a pong ngam lo. Bang lo khat a tuah leh ko inn pen ka inn ka lo ka neih ka lam khempeuh na la ding uh hi. Tua ahih manin ah ci a hih biakinn na kipan. A beisa kum 30 lai maw. Tua hang a tuni dong ei a kikhawm thei. Tua teng thum in a inn a lo na na pia ngam kei leh na ding lo ding ahi. Tua ahih manin ah Pasian in ah eite sungah zong tua mah bang a a it ding, a gam le a dikna zong nuam le a pawlpi a picin nading a kipiakhia ding Topa in hong deih hi, hong zong hi. Pawlpi gol, pawlpi lian penpente na en le uh cin, hih Korea pawlpi lian penpen pa bang pen a kipat cil a meigong nu mah na hi zel a, tua pa zong a tangthu sim le uh cin. Tua in a neih khempeuh hong piakkhiat tak ciang tua i biakinn gol mei mai pen ahi ci a a kidang thei peuhmah lo. Amau zong beem tawh na kipan, tua kipan toto. Nang le kei zong i kipumkhatna le tua beem tawh i kipat hangin a Topa na lianpi hong semsak lo ding. Topa a khatna deih pen kipumkhatna hi khawng deih buai. Ei teng kipumkhat in hih khawng na hih zawh lo ding hi ci a gen nuam hiam? Kipumkhat ding. Hua tia hi tawn lo ding. Tua na zahta i kipiakkhiat ciangin ah, tua den a i gen Korea biakinn lian penpen pa bang ama pawlpi mite pen milian a tampi tak a om mawk ahi ve, pa maw, a tawpna milian a tampi tak hong pusuak lo. Tua biakinn sung pan Korea mihau penpen tel kei lo, tua biakinn pawlpi member te na hi mawk ahi cih khawng zah dongin a Topa thupha pia mite. Tua pen na ei zong i kipumkhatna le Topa ading a nasem peuhmah pen Topa na mawk hong koih lo ding a, a mei hong koih lo ding a, a lu hong koih ding hi ci Topa minthanna ngah ta hen. Amen. Tua ciangin a tawpna dingin ah Kha Siangtho vangliatna gen nuam ing. Kipumkhatna kisam a, tua ciangin ah Kha Siangtho vangliatna, piakkhiatna, kiphalna, piakkhiatna kisam, tua ciang kipumkhatna kisam, a thumna Kha Siangtho vangliatna kisam. Kha Siangtho makaihna. Lai Siangtho bulphuh ding, hangsan taka hih ngam ding, sem ngam ding, tua tawh kiton a Kha Siangtho lamlahna en ding hiam? I pil i siamnate tawh makaih in ah biakinn lam ding ci peuhmah leh bangmah kihih zo lo ding hi. Ahi zongin ah Gideon zong ama thu hi lo ahi ve. Galkap tampi a zawh nading a 30, 300 bek ahi ve, deih maw Topa. Tua in ah gal a do ding tak ciangin ah Thukhente a lian 6-na a neu 34 sungah leh Gideon tungah Topa kha nasa takin hong tung a, khauh takin hong tung a ci. Tua ciang Samson tung ta, Samson in zong humpinelkai a lian mahmah, thahat mah pen keldo balzan mah a balzan theih nading a bang tung hiam cih leh Topa kha khauh takin Samson tungah hong tung a ci se hi koi. Tua in ah Kha Siangtho lamlahna om kei peuhmah leh kei bel ap kei a ci pah hi. Ei thahatna pilna khawng ding tawh bel Pasian nasep ahi lo in ah pawl biakinn lam ding ci khawng, biakinn neih ding ci khawng Pasian nasep teh ngap lo kai. Ka siang lian citcet a. Pawlkhat in leh tua Kha Siangtho kisam kei, ei Pasian pilna pia khin ahih ciangin ah ei i kizon ding hi. Tua bang peuhmah pen kifel veve ding, kikia veve ding ciangin ah kei bang pen Kha Siangtho lamlahna tawh pai ding ka hih kei peuhmah leh Pasian nasep ding a kipia ngam lo. Kha Siangtho in hong hatsak ding ci ahih manin ah Kha Siangtho a kidepend ding. Ei pen dependence i mawk ahi ve. Thu-umte pen Kha Siangtho kidependence te hi hang, a telsiam in Topa thupha pia ta hen. Not by might, nor by power, but by my Spirit, saith the Lord. Pasian in na hatna hi lo in ah, na vangliatna uh zong hi lo in ah, ahi zong ka kha tha bek mah tawh ma na tung zo ding hi. Ci ahih manin ah, tua ahih manin ah Kha Siangtho lamlahna tawh kalsuan a, Kha Siangtho zia bang ahi hiam cih en kawm a, Topa lamlahna tawh ma a tun ding a Topa in hong deih manin ah, tuni in ah i sepkhiatna khempeuhte ah Kha Siangtho ah kinga ding hi hang. Amah liansak ding hi hang, ama lamlahna zui ding hi hang cih tua i gen nop hi. Tuni in ah piakkhiatna, kipumkhatna le Kha Siangtho lamlahna, tua teng thum gawp peuh lehang ei pen Topa in biakinn tak hong pia lel ding hi. Ci-a gen nuam hi hang, tua i genkhiat a hoih om sunte Topa in i tan ciat a ding thupha piaksak hen la, i genkhiatte mawhmaina pia ta hen. Amen.